Suleqaterpullu Pipaluk Høegh maanna silamiippoq. Pipaluk, massakkut susoqarpa? Tassa massakkut ila KNR-ip silataaniippiippunga imaattoq. Anorlingaatsiarpoq kisianni unerisimalaartarluni. Taava imaattoq. Tassa ullumikkut imaattoq persigaatsiaqattaarpoq ingasalaartorujussuarmik. Taava kisianni imaattoq, unerisimajartulerluni ingerlanerani. Taava qulingiluat tungaanut imaattoq, anorlernera sakkukilliartussaaq. Tassa ullup ingerlanerani anorersualeruttormat aqqusernini angallannerit unittaqattaarput. Massakkut oqartoqarsinnaagunarpa silagissiimimmat angallanneq ingerlaarsinnaasoq? Tassa biilinik takullattaavunga aatsaaginnaq imaattoq takusaagama. Tassa qulingiluanit aqagu tungaanut kisianni anorleqqilissaaq, tassa anorleriartuaarujussaaq. Taava aqagu ulussaarsuarnissaa naatsorsuutigineqarpoq pingasunut sakkortunerpaamik imaattoq. Tassa ima anorlernissaa naatsorsuutigineqarluni. Tassa 35 meter per sekund qaangerlugu imaattoq, anorlernissaa naatsorsuutigineqarluni. Kisianni tassa pingasunut tassa imaattoq, sakkortunerpaariarluni taava appariartoqilissaaq, taava aqagu unnukkut anorlerpiarunnaarsimanissaa naatsorsuutigineqarluni. Suleqatitsinnut Pipaluk Høeghmut qujavugut, taamatut tusagassiisinnaammat.